Third batch UPSC lapen APSC free coaching kang pupon. Choki hola BPSC along asona kisunga puthak non ponta ke isiatum anuchiden bangbela. Upper de Horia Radaphan inki ke pangreng nang dia puthak cherok toga mepen ke pachini pon. Kardom adaba birtalong pen niliklar BP non arjuik tha birtang ton pen. Kedam tang pai ni phain ko rapli arni di phurong supia long kedo Arboretum Cum Craft Center Auditorium Hall along ada por phai crazy malong pen third batch atuma phan UPSC lapen APSC free coaching ke pacharli long jia phan kang pupon. Labang so UPSC lapen APSC asatlang ke tok dun jilake Karbianglong lapen West Karbianglong pangrum pet pen bang pharohini ra phokep abang phi bang photumsi satlang tok dun rin tipo. Lapen labang so angbong pen bang pharo isira bang phokep abang phi bang phu satlang ke tok dun atuma phan ke KACCM Dr. Tuliram Ronghang asopo akling sengdon Ronghang ahin pensi rabdun popusi education Richard tok bi ahin pen pachini pon. So coaching center ke especially non ke wangji UPSC APSC exam ke tongdun ya somara tuma fan 250 students do hala tumang bong pen la dak ka sponsored ke nalitum chinilo la ke Karbianglong Autonomous Council pen with in collaboration with Unified Foundation Guwahati la pen ala so director ke Dr. Jafrin Koi alagni puriji lalu pute 2 crores to say atangka la dang ji nasi council pen ka sponsor di lake Karbianglong la pen West Karbianglong somara tuma fan 100 la pen West Karbianglong somara tuma 100 la song bong pen 250 ke la dang difu center pen bons dame lapan ningi me pen kiro bang du thunlo je Dr. Tuliram Ronghang asopo akleng amen pen mate ala asopo singdon Ronghang alangli tum 150 student atum fan akejoy pen je free of cost la so kone UPSC APSC je coaching class ki dunia fan badui materials pencheng lok teaching staff pencheng lok afisan ke me singdon Ronghang pen si sponsor po lapen anparta satlang kitok dunjia bangphu bangphi atuma phan free coaching hours sai padopon dera phisatami ke Charlie Dunaphan dunbang vidyati tipura lasinon bang pharo hinira bang phokep abangphu bangphi atuma phan ke class ke dam mate ke Charlie Dun ke dam berjia phansi education Richard Tokbi ahin pen tuning report lapen anparta labang so free coaching ke thanpon jilake angtan pen ke bang atumsi thanpon popusi klardak alamthi pachini pon এক বছৰৰ কাৰণে হয় 12 মাহৰ কাৰণে আৰু ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীবোৰক আমি UPSC আৰু APSC কাৰণে যেনেকৈ প্ৰিপেয়াৰ কৰোঁ আমাৰ এই মুখ্য উদ্দেশ্যটো হ'ল মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে ইয়াত আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীখিনিয়ে সিমান এক্সপ'জাৰ নাপায় সেই কিতাপ পত্ৰ বুলি ক'লে সেই গাইডেন্স বুলি ক'লে যোন মানুহে যিসকল শিক্ষকে এই পৰীক্ষাৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে বা তেওঁলোকে UPSC ইণ্টাৰভিউত পঢ়িছে তেওঁলোকে এই সাগৰখনৰ গভীৰতাটো বুজি পায় এতেকে গোটেই বিশ্ব ভাৰতৰ তেলেংগানাৰ পৰা কাশ্মীৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কন্যাকুমাৰীলৈকে তামিলনাডুৰ পৰা মহাৰাষ্ট্ৰলৈকে নানা অন্যান্য আপোনাৰ প্ৰদেশৰ পৰা বেলেগ বেলেগ বিভিন্ন বিভাগৰ আমাৰ এক্সপাৰ্ট সকল আহি পেলে ইয়াত ল'ৰা ছোৱালীবোৰক প্ৰশিক্ষণ প্ৰদান কৰি আছে বিগত 2টা বছৰৰ পৰা এই বছৰো আমি প্ৰশিক্ষণ দিব কাৰণে আমি সকলোৱে আয়োজন কৰিছো ইতিমধ্যে আৰু অহা সোমবাৰৰ পৰা প্ৰশিক্ষণ শিবিৰটো আৰম্ভ নিউজ ৰিপৰ্ট KTV নিউজ Choki hola BPSC along asona kisunga puthak non ponta ke isiatum anuchiden bangbela isia ha baralong ke sokiun ekachelang jia phan isi mission se kelanga hem ke dokinang sot lapen bang so hemalong se kelanga saipu saipiatum ke do bangta kenang sot jong se hem do kokpen Dr. Narsa tuma be pulote ahem dota do pake joychot lesson thot se ke damtang ningkan ko anpen loni choki hola BPSC along men power ave mate munit ka ve pena jok penang an katorado Doctor ka bekali doctor lapen narsatum antadu bonta chekloi Johnny pena philote dak pen ka cheterek phit titia jok ningkan kang thimanta doctor narsatum ki do bangamatsi avidetlo la so jok bangso choki hola BPSC long abangke permanent doctor lapen narsamatsi avi la so jok penang an aningkan pen bangso BPSC long doctor lapen nars nang helang puke hangbomlo
bonta kithir thi baphan non puanta ke isi penang ke toy avelam lapen anpar setami bangso choki hola BPH selong doctor nurse atum ke dujia phan ke misena boha mate quarter ave longlia hoy ar pongka vi pendanglok ambulance ka vi lake rat thek daklo dak neli tum soki hola block PH pulo labang sodim atok bit na pen inglong ari pina ko ne ko pinone staff neli tum manpower bang ong e la doktor kinanggi non bang ni bang doktor nang begala lai si la lake permanent na doktor nang dutung asonte neli tumakari Ima hoten ke aju inuta doktor pute anar lu gela poraju lakli ba mantuni ke emergency la buson doko piti ahut doktor avidat la buson ta doko inuta doktor bosi meeting dun dui lo bulutang te lada bangya avidat du la buson da du la hello isi la pena ka prek a staff dum da clerical staff non technical staff non lapen breakdown staff tum la dag do once tame nang ki join pen mamat chiklo joni yon thom la dag bang ko uthot akap bregadim chidam thidui la son pen amat nili tunga porting report ka pitekhe lapen report pen chenglok akip podundia son do ulo ajata kam along sitami Lapuson kisung ang bong setami bangso BPH selong staff ke papleng Japan ke isia tumamatsi kilang ponapi. Laso teng pen langdam polote pe pateng ason mati ke isi kachariatum ahin pen nilip constituency radapan ke kilang ke pangkre ason si chethek pon longlo pusi nilip arat chethan pon rinti. Lasi ke isi kachari BJP racharia songatum ai slogan ki hang sabka sath sabka vikas polong Pacheton dunra lapen KACCM tuliram ronghang ahin pen RDP ponra choki hola BPH selong kithir thip a doctor pipona sonte radaphan ali longponji News report KTV News Duarbagori constituency ke parlopan apar dehori bopong hanse arong Karbi Farmers Association atum penchepatir piponsi Sericulture Department atum penche rabdunsi apar dehoria radaphan inki ok ke pangreng nang jia puthak cherok togame ke pamanpon Labang somelong nilip ke FA arome phu kensing phang chopen me chari ponsi labang somelong alhisar po man pen ke FA tiri pi me phu tingku inti kongchun bang soron sing rongpi lamjai sar po hemari rongpi sai hemchun bang sonjeti solapen adunthu sericulture department pen sericulture demonstrator Rabindra Hanse Meduel Tokbi Jiban Hatimupia Spiner Mirbonteron pi pion milirong pharpietum kachetong dun along SGB Khorsing Hanse Rajan Rongpi Rongasar William Singnar Ramesh Terang Billy Crow Jenro Hanse Kiri Terang Ellison Rongpiatum pen danglok ke ongdong araratum chetong dun rintisi cherok tok ame ke pamanpon along RDP dun Anpart alabang somelong sericulture department atum pen ke pachini pon atengke koson pensi inki oke pangreng nang jima puthak thanpon pen ke chengsi inkia an inangji lalote ansung se pen chikloejon along suri phokep so se anam longpon un athe non lomke inkia hom setami ador dopik tanglo lanchot kali ahon ke jengtang ilinalong suri pli so se abatle tanglo pulahai hui alam than pachini pon lason si hon koson si jeng nang jima Nonakai mesin pen ke jeng tame spiner mirbonteron pia hin pen than pontu Lapo sai chotiki arada phan nitum sai chotiki a song pen nang arjab dunji lapen ke claim vega tuma phan pulote department atumta ke rabjia phan ke chisik ding sidolo Lasi non pini inki oke pangreng jia bang do pulote inki an arongta nitum anam anta nang pidonji puta KFA tiri pi mepu tingku inti ahin pen chirok tok amelong kachetong dun arada phan lamchak chipipon lapena duntu Duarbagori constituency arada tum pen ke sorkar phan chulang ding de pin pensi methanga tum sai katiki RDG pipon bomsi hemtun choboche bom lason si non la anso se scientific ateng pen ke claim lote La anso se ale longpon ji pusi thanpon
lapenan parta sai kachutiki arara tumki risim pulote nopak helo puma thaponsi labang so chirok tok amelong kachitong dun arara phan nopak akijoy pen pajir ponsi labang so me mesen pen pachun pon ladak dor baguri pen la choki hola la soiria lo anato bangke political khanda dipente mithang independent claim dun bombe se nang tum akbar hi pik manela pu ilis la sorong na ki lut pen ta nili tum chini je dom kowe bithi pen sonta khaksi la sonta khak ke claim alo bangsi nili tum tang korang li tum pan la anso se ili tum bidi sore che patro news report KTV news Pinia birta bangkil ansikang tonlo dum mithak mi kardom